Ah, HP di belakang tuh. Apa alasannya selain lupa? Masuk di YouTube. Apa selain lupa? Ambil itu. Awas foto HP gua tuh di belakangmu. Buntutnya lagi. Ini parah, kenapa kok? Kemana Pak ini? Tahu lu? Woi, selalu baginya tidak ada apa? Apa kok? Banyak ke foto sebenarnya. Banyak. Nonton. Ini kok live? Tidak. Video saja. Pas. Hah? Pas itu. Halo guys, jadi kita lagi kerja mesin. Ini sebentar guys, saya lagi kerja jaring, cuma ini kan bos kedua tuh, jadi dia perintah saya untuk bantu juga guys. Jadi mau bagaimanapun juga ya saya tetap bantu guys. Ya toh. Meskipun sudah capek, tapi ya begitulah. Itu pedas. Sudah. Di jalan ke dia. Jalan. Ada jalan itu. Iya, iya. Jadi begitu saja guys. Jangan lupa follow dan komen. Oke guys. Selamat. Dah. Plus. Follow. Jangan baju kuning tahu. Baju kuning begitu tapi dia ancang-ancang pulang. Adik, ada bawa HP kak? Ada bawa HP tidak? Kenapa kau tahu baju kuning? Maksudnya tadi ada bawa HP tidak? Apa kau ini dia sudah? Puji lah makanya orang tak. Tidak. Oh iya bagus. Pakai apa itu ya? Kalau begitu, kalau mau kita akhir tema sudah. Atau 33%. Saya mau kasih kode tapi bawa ini jadi kesini sudah. Kita cari kisuku. Biar kalau satu di situ. Apa ini? Kau, suami gimana kamu? Satu buah satu keping ini dipukul ya, bukan main ini. Nih. Ah, memang sekarang kamu
kau mau saya punya? Atau kung anak ng konsayaw? Persen. Kau mau sapu kepenang kah? Woi. Kau mau ke tidak? Masih kurang. Pono dulu, baru kepakai nanti rusak.
Kalau udah rusuh kan Joy, kita mau parah. Saya tidak. Kamu masih ada dalam sana. Tapi cukur dulu baru bisa dandang pantana. Bunda-bunda. Sih, kau bunda berarti kau pernah ini. Like itu. Kau tahu bunda berarti. Kasa si Risa cukur situ tuh. Oh, ya ini biasa ini ada yang asal lah langsung naik. Aduh, tidak gitu. Kita sudah lama tidak di situ kasihan. Oh, Mbak. Mati bro itu. Kita itu sudah lama tidak bergaul di situ. Oh, mulai. Jadi ini akan motor. Iya. Oh, Mbak. Oh, mulai. Sudah dikasih gitu.
ya. Lima dari toh. Dua satu Senayan. Ini keluar lagi nanti. Ya, kembali lagi tu nanti. Itu biasa mau kali kan? Pas jadi hari jadinya. Kalau nampung itu kira jadinya hari itu. Itu baru sudah nampung. Nah, apa lagi kamu bilang? Kemudian nampung desi lagi. Soalnya mau lagi kalau kamu nampung baru. Itu dah. Ya? Di sini di mana? Air itu bukan Messi itu pibe. Coba aja kan? Kamu nampungin Apa itu? Coba aja kan? Oh iya. Kayak tadi tuh. Aye. Weh, tapi kalau Yohana tuh enak. Ini tidak lagi keluar. Pas sama ketemu pintu. Iya. Kita dulu mau Yohana. Tadi kan berat karena pakaian lagi tuh. Tidak, saya sudah skir tuh. Dia mesin tadi kan agak mesin berat lagi ke pakaian lagi tuh, jadi dicampur dengan itu. Baru dekat lagi. Besok ini. Kau bersihkan dulu. Bersih baik. Mobil bintang. Kita cuci di pokok-pokok. Tapi mahal deh minuman di mana? Kalau dapat 10 juta saja mau dapat 3 bulan. 2 juta tidak cukup. Gimana? Pak beli besi lah. Ada besi lah. Sama kamu ya. Yang kamu. Saya pertama saya naik dua lagi tuh saya beli rokok tuh mama. Saya kaget langsung.
bersih ke situ. Pakai saja. Itu. Ada itu. Oh, itu sama. Bago masih ada kah? Colok. Sana kah? Dia colok. Oh, mali. Singkulnya. Kertas, kertas, mana kertas? Hei, mana? Kertas nak? Lepas tuh. Kius banyak. Itu. Hei, Dulu. Sini kau. Ganti-gantian dulu. sini. Ah, Oh, itu. Sini sama Bapak, sini sama. Cara kasih kalau pesan dulu tak lima. enggak ada aja perut habis. 5 aja nanti mah. Boleh belajar dulu sama. Nanti. Saya mau bayar dulu ke bawah jadi kalau keluar ke bawah kan saya mau bawa. Jadi kalau orang sementara taruh sabar dulu, saya turun dulu. Anunya rokok itu sana. Nah, Itu. isi itu makan. Kasih keluar anunya. Tisu. Keluar rokok itu. Anunya itu. Atai kiti. Bisa bisa makan itu. Jadi dipakai. Ada. Man, lap dia tuh. Tipis itu pakai tipisnya itu. Udah tuh ada itu. Oh.
sendiri. Dengar baju kuning itu ya. Saya lagi. Terus makan ini. Aduh, kalau saya belum bisa. Ah. Kalau saya potong lidah dengan saya dia tidak makan, masa isi di sini makan? Saya bingung juga. Nah, di sebelah tidak makan, di sini dia makan. Hei, bikin kopi hitam dulu, Miki. Saya kopi. Selikop muka itu kayak macam mau menjut kopi hitam itu, macam mau tertutup. Ya sudah kan saya kasih info saja tuh. Ya. Jadi saja yuk, 1 gelas saja. Tidak apa. Woi. Tidak apa, kita di sini tidak pakai masa. Jelas, jangan. Apa suruh-suruh begitu? Tidak bisa bikin kah? Oh, saya ada peserta ke sana. Udah jadi Sergio sih kayak gitu. Kau nanya apa? Masa yang kasih. Berapa dulu berapa? Jam 2 lewat. Berapa? Oh, 23. Jam apa?
masuk. Kamu lah di bayang pun ada duit. Kamu lagi tak puna. Itu bayar dalam budaya pasti. Potas kau langsung depan dulu. Langsung depan. Bantuin. Gue bisa batu tenis. Saya pas masuk. Masuk dah. Kau pas masuk dah. Semuanya semuanya. Pakai ini buat apa? Kunci kecil buat apa? Yang tips boleh. Coba yang 10 itu. Sama kamera. Dia sengaja itu kasih lama tuh. Malu. Kamu salah posisi di botol. Ya, seperti ini pokoknya bukan main. Toko setengah itu kah? Betul. Ya, Ini jam 4.
tuh. Entah. Ini lo bekerja. Gondol saja ini pilih sendiri. Ini kolektif jangan gondol sendiri pilih. Ada saja. Siapa? Woi, jadi cari kau ya? Hah? Sudah, pelok. Cari kau baru. Aduh. Berapa bus sudah masuk? Mati. Biar lagi. Biar lagi. Sudah ada tetap adikna. Tetap Makassarna belai. Tuh bisa aja saya pukul. Kamu bisa saya pukul, lah balik kawan anak. Cari ni baru. Cari putus baru. Mandi ya. Mana dia? Mandi ya. Yang terpilih. Makan minta satu. Jangan yang terpilih. Tidak. Woi, Yeay. Tidak ada, bercanda dulu. woi. Tidak ada. Masa semua nggak saya serius. Yang pilih. Awas. Yang pilih. Biar lagi. Ah, bukan makanan, jika masalah dia makan tikus mo, dia masih tikus. Kau main gila. Dia sama-sama suku yang tiga orang itu ya, masih di belakang sana. Ini gara-gara dan tanpa. Aku tidak maju. Garden jalan terus. Dua.
Marcel. Nanti show 27 dulu ah. Baru kemarin kau kancing itu pakai apa? Gua juga belum gas ini. Yang biasa bisa cuma yang penting pakai sok. Kayak apa? Pipa supaya ini kan pakai pipa itu. Coba sini semuanya kunci-kunci anu nero. Tapi Look, kan no. Ya kemarin dapat impact toh kemarin. Dia kan pertama pakai impact. Coba ke sini dulu semuanya. siapa tahu saya punya ada. Potong jauh potong. Kayaknya saya punya ada kayaknya. Tapi jauh kapan? Sok. Sok. Ada. Apa itu? Kita dua. Saya tidak tahu sayang. Iya toh. Saya sudah mengalah ini. Jangankan 10 slot. 20 tim juga saya tidak tahu. Meki. Sedangkan Anda punya hutan di situ berapa orang saya belum lunas. Dia takut sama Kasti. Dia mana mau? Dia tidak bisa ingat sama Kasti. Saya tidak tahu dulu. Masa aku takut sama Kasti itu? Kalau mulu bilang dia saya tahu. Salah saya bilang masa aku takut sama Kasti. Tunggu. Mulu kalau Kasti bilang kok diam. Tidak pasti.
Aku diam. Kasih bosan nih koi. Saya bosan nih koi, kau panah buah juga. Kau diam, kau panah buah. Stop ngomong. Stop ngomong. Stop ngomong. Saya tidak suka. Stop. Kopi loyang, itu sudah. Itu sudah kopi loyang namanya. Pele kerja bagaimana itu? Kerja pemalas kan? Kerja pemalas begitu sudah. Kopi loyang. Maksudnya kan saya bilang kerja pemalas begitu sudah tuh. Malas di gelas, langsung loyang. Siapa tahu kau sudah taruh ini sedikit di akang. Ya saya jangan, nanti kena kulis-kulis. Saya sekarang takut. Takut minum sama Nana yang kena sumini biasa minum tepung itu tuh. Alah. Nanti kena virus lagi, tidak baik. Virus-virus tepung. Ada ke tidak? Ada kunci kop? Dengarkan. Ini saya punya. Itu sob bilang. Cerok. Nggak ada. Habis kah? Kupur aku masa 3 batang. Malas. Stop ngomong. Stop sudah. Stop ngomong. Langsung